Tal 4 omorni chwraino kaisa vaccine rwnani tongmani jagao kaibrwi vaccine rwui rwkha IGM sak hamnokni khoroksa staff. Patimungno twiwi srangsalo tungphlajak IGM hospital. Haino hai srangsalo IGM sak hamnokni staff ni sakao kaham khe samung khlaiyani bagwi koksil samung kasaui phaimani nukjakha. Koktwmani bisingtwi sai mankha, tal 4 omorni chwrai kaisano vaccine rwnani bagwi bini nukhungni borokrok IGM sak hamnogo tubumani. Phiyaba kaisa vaccine rwnani tongmani jagao kaibrwi vaccine rwui rwkha IGM sak hamnokni khoroksa staff. মধ্যে চারটা ভ্যাকসিন দিয়া দিছে, লগে তোমার জন্মের পরে যে দুই একটা টিকা দেয়, হের দুই হাতে দুইটা টিকা দিয়া দিছে। না। তোর ম্যাডাম কইছে, ম্যাডাম সুদ্ধা কইতাছে, তাইনরে গিয়া আপনে কেরে দেখা ইঞ্জেকশন, তাইনে পোলিও কার্ডটাই হাতে নিছেন। তাইনে এমনি ইঞ্জেকশন তাইনে এমনি ইঞ্জেকশন, তো কোনটি কোন ইঞ্জেকশন, তাইনে তো কইবো। আর উল্টা কো, ওই তো আইয়েন না। না। হসপিটাল আইয়েন না। আমি লগে লগে আমার মনে সন্দেহ জাগছে, আমি লগে লগে আশা কর্মীরে ফোন করছি যে ইয়ে কিতা কইছে, দুইটা শুধু খাওয়াইবো আর একটা দিব আর একটা বিসিজি দিব। শুধু দুইটা আমি ইঞ্জেকশন দিব আর দুইটা খাওয়াইবো। তাইনে দুইটা খাওয়াইছে, চারটা ভ্যাকসিন দিছে। তার বাকি ভ্যাকসিন তাইনে কিতা দিছে, এটি তো কইবো। না, এরপর আমি কইছি, আমি তো তাইনে চারটা ইঞ্জেকশন দিয়া জানামু, তো কারে জানাবেন যাইন, কেডা কারে আনবেন আইনেন। ওই ভিতরে, ভিতরে, ভিতরে। কারে বলে জানাই। Aboni yagulo a patimungno twiwi chwraini nukhungni borokrok hospital in-charge no jotto kok sama yagulo staff nino chaya wngkha hwnwi bo gosiwi naharmani nukjakha. Paithago IGM sak hamnogo abo hai patimung sitra wngmano twiwi police no kwrak buj thumjakna wngthung hwnwi sanmung tisakha vaccine rwjaknai chwraini nukhungni borokrok. Rajakhor Agulini simi Krishanuni kokthum, Chini Khorang.